tara sramon oyon doi, tar pore hinang hoi bhikkhu oyon. Bhikkhu oinei tara dutangko sil palon gotton tara. Dutangko sil, dujon dutangko dhari, te ekjon olode data, ekjon olode odata. Orthat tara paledi aro iye age, tara iyegani. Ekjone tar sara iya pindu soron guribogoi, pindu soron gurinei guri, tar je uporisto jon ba tar nicho jon, se bekkunore anene ane, tar samartho onujai te dan goregi. Haba iye aro tarare. Ar ekjon olode, te olode bana bana, te nije poriman moto pindu soron guribogoi, te sigun habogi, harore bak di dinei tara. Te ekdin ya, uttore hotte data bore, hoide iya, hoide bondhu, iya, tui do aro amar to bhikkhu to niyom niton ami sigon. Tui je indi bhikkha gorette aro to iye gurine bak gocche. Te na, amar bhikkhutto jibonot amar dan gorana amar kortobbo age. Dane durgoti honde. Aga hoda hoide ami jodi dan dokkine no gori, pobitro jibonor moddhe ami dan dokkine gotton gele, ami hoide hingiri hoide amar je parami purno guribong, te sedokke tare bujoi. Ude je sen no mane, te jana sedokke nije soman porimane iye guribogoi, tar pore te hebogoi, ude hintu dan goregi. Te jodin bajire Kashyap Buddho somoye tododin tara sedokke dan dokkine gocche, utte ekjone ekjone no gore. Te ayushkal sejone tara Kashyap Buddho morine mori kintu ek bhuktantar kolpotto porjonto tara sorgot roiloi. Sorgot roileyo tara sorgor suk bhugo tara partokko elo. Te data, te ottanto suge roiyegoi, utte ekka hinang temon suk no paiyoi, sorgot roileyo. Te tar pore aro Gautam Buddho jokke jonmo loiyede prithibit, se somoye tara jonmo loiyede tara, Prosenjit raja ghorot jonmo loiyede jibe data, te loiyede, te loiyede rani, rani gorbot jonmo, te sonar palangot te ghum jai. Te ekjon loiyede jibe odata elo, te oi dasir ghorot, dasir oilo se, dasir gorbot jonmo loiyede. Emon tara partokko oye data aro odata. Tar pore sei Prosenjit jibo age, ottanto dharmik elo, tai sroddhaboti mile elo. Ekdin je tara dijona oi jokke nahi tara namor, nam guri dibar somoy hocche, se somoye tara, tara hoi gotton de. Hoide, "Bondhu, sa mui tore hoyong, jokke hinang hoi, otit jonmo ami bhikkhu ekjone jatissorgo lab gotton tara, je tara, tara hobulo gotton de. Hoide tui je sonar palangot, tui je hinang hoi madi, tui dasir ghorot jonmo maiye hinang hoi, iyot purinei agoj tui. Ta mui sa otite dan gotte bile, mui sonar palangot rajaputro jonmo loyong." Ta se hoda tara hoi gotte, hoide raja ji boi suni suni te hotte mo. Mui jodi ekko hong goi do, manye iyen bicche no goribe. Na mui no hong be, sobat manye bujine no hong. Ta se hoda Buddho idu, ta agottun onumoti loine Buddho idu jebatte, ta iye makke goi, onumoti makke goi. Sokke dine Buddhottun tara, iya, tara bap mattun tara peda gai Buddho idu jebong hole male, mai iya, ei, Prosenjit raja jiboyo ta pedo 500 guru gari, dhon rotno loine loi, tar pore hinang hoi, ei, Onath Pindi jiboyo pedo 500 guru gari Subhadra. Tar pore Visakha pedo aro, ei, hinang hoi, oi, Dhananjay Srishti jiboi. Tara edokke guri tara peda. Se tararo punyo probhabe. Ta jene je pujor olode, Buddho idu jene je, se hodagan. Buddho, mone na amile, accha, ama ghorot je dijon je jonmo loyon di, ta eto keno tara partokko holak, data, odata hotto partokko age. Ei se hodagan te buji nile Buddho oi. Hoide jara bhikkhu oiyo dan dokkine no guribe, tara hoide jonme jonmantore jidu jonmo lobak sar, tara khaddo bosto, dano jinis, dano samogri tara idu no lagile tara idu dano somudro pani dokke guri data tara idu ei jebogoi. Ar jara dan no guribe, tara idu hoide tara poriman moto hawa dawa padeyo tara osubide age. Accha, hoide Buddho accha, sorgot gele hon dokke, sorgot gele hoide se dokke age. Accha, hoide jodi songkhepe hongotte ai, ar jodi nirbanot jan, ar iya, nirbane orhot on, orhot ole hoda hoide jai hok. Sen do partokko gele to aro hoide mui no hong se hoda hoi. Ei senotte, te je hinang amar Suman yo, tar bhikkhutto jibonot do, ar otit jibonot do, ette punyo kormo gocche hine, probojje jibon lab gocche, aro obobitto jibonotte, aro tyag sikar gore jate ta dukko mukti nirban pai. Ta loge je aro attiyo swajon, bondhu bandhob dan iya, tar punyo ongso, ta loge dagini punyo ongso grohon golle ki, Te iyeni olode jara bile bana ekok bhabe tenga poije tenga dan dokkine guribe, tara bile hinamai aro bobisot manob jibon pelegi, tara mane hoito hono apod bipod oleyo somajje ragile no pebak, osuk bisuk no pebak, punyo hormo guribe oleyo no pebak. Jara somajje bondhu bandhob dagine sedokke punyo hormo guribe, tara lega pora janileyo, hoito MP, MLA oleyo, tara ette hinamai jonosadharono obab no tebo, ette hono punyo ham gotte manujor obab no tebo, osuk bisuk apod bipod ole tar punyo tara hobor duriya obab no tebo. Kintu jara ekok bhabe guribe, tar bile hoito apode bipode hono lega pora parile MP election-ot dareleyo hoito te manujor songe no pebo. Aje edokke punyo hormo gotte gele Buddho hoide attiyo swajon bondhu bandhob dagine punyo hormo gorana ottonto uttom mongol hoye. Jai hok, hoda hobar to somoy nei. Ta tomar je data hoda hoda puro guri mui dikke guri dilo, aje songkhepe hoi dilo. Jai hok, ei dui ekkan hoda tumi eni monot ragenei, jotodin ami baji thei, totodin amar kusol kormo, dane dokkine punyo kormo gurinei guri, jahate ami ei bobissot manob jibon lab guri pari para, bekkunottun kamona rageba. Ecche amiyo tomare, ecche Suman Jyoti Bhantereyo, se bhikkhu songho bekkune je uposthit oye, tatte gurinei tar pokko oinei, songhor pokko oinei, muiyo ecche tar ashirbad gorong, jahate ei je punyor phole tare jonmo jonmantore sugi ok, obab obijog no thok, ebong dan dokkine gurinei dukko mukti tar trishna hoi gurinei dukko mukti nirban eto gurinei ei kamona guri dinei mo hodagan thum guri dilung ebo. Sadhu, sadhu.